Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Kuki kiloikhomna lamkai ho ti ding ahitan, lamkai ho hin tua hi Kuki government sema ahilouva ahile Indian government henga hi hetsah tho ding ahitai, lha gup jen hi ilimsah pouvin, inahsah pouvin, tuchan geiya hi ijakai amaho koma ana kithum a, ahinla amaho ana kipromise na ho jong hita chu lah lou a suhsuh jenge ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche chungchang hi neokhat a mipi ho henga highlight ahin bol meimei u ahin, tua hi hiche hi akigong tahtah in ahilouva ahile bol ding ti hi tohgon akinei tai tina ahipon, ahile hiche Kuki, tua hi Kuki government kisem go hen lang hile itobanga hah ding ham ahilouleh itobanga nop isah diu ham ti hi tunia hetthem theina diuvin hin seiu hitin, ajeh chu tuchan geiya kiphinna ho hi gave leu hen. Alenna patna aneo chan geiya Kuki chate hi kidong hen lang hile, separate administration nadei am nadei lou ham kiti hen lang hile, kadei e ti hi kagel khel louva ahile 99% ho hin iti diu ahi. Ahilouva ahile hiche sanga jong tamjo hin, henge separate administration kadei e, Meitei ho khut noiya kaum nom tapoi ti hi ipom maithei u ahin. Ahinla hiche separate administration hi ihin del tahtah uva ahile ichan geiya ithoh diu ham, ahilouva ahile ichan geiya hiche vai phatchomna imu diu ham ti ho hi ihet chet u angaiyin, ajeh chu tuchan geiya hi ihet chen naipouvin. Separate administration iti ahile tua government natong ho ahilouleh state a kona natong ho jong hin toh toh jeng ding ti dan deu ahilouva ahile, hichea separate administration kithuma Meitei ho khut noiya kitong tong jeng, ahivanga ikam langa separate administration kisei sei jeng ti jong hi tuletua eiho sunga jong hi gave leu chun kidimset nalai ahi. Hijeh a chu separate administration jong hi achang le ihet chet lou ham. Hichea hi separate administration tia ilhangsap uva, alen pena patna neo chan geiyin jong thumna inei uva. Ahinla hichea hi athum ding dan, a rule dihtah a hi ithum lou jeh uva tuchan geiya imu lou ahi ti hi ahin, lha gup jen hi kiphinna inei tauvin. Ahinla hiche hi adihna tah a ithum ding bang tah uva ithum lou jeh uva tunia hiche tobang gal hi hung sot ahin. Ahinla tunia ihet chet theina diuvin hichea hin seiu hitin, jani nikho a hung kimanchah dan ho ahilouva ahile protest ibol dan ho mun jat chom chom a jong ana kimun, hichea hi lamkai hon thil phatah tah masanga abol khah lou ho jong, ahin bol khahna ho jong mu ahin, ahinla hichea hi ihet them diu khat chu, jani kiphinna chu Moreh gamsung boina jeh a kiphinna kinei ahin, hichea hi eiho Kuki 10 MLA hon jong hoitah a demand ana bol u ahin, tichu Moreh a kona Meitei commando ho lahdoh ding tia hi amahon jong, hita chu memorandum ho jong ana pelut uvin, Home Minister pa kenga hi lekhathot ho jong ana bol tauve ti ho jong chu mu ahin, akhuti ahile tua eiho Kuki MLA ho jong thipbeh a umlou ahi, SoO a um ho jong hi thipbeh a umlou ahi ti hi hichea kona imu ahin, tua vang hi kipunkhom dan ahilouva ahile pankhom dan neocha ihin jui u ahitai. Hijeh a chu i movement u hi neokhat hung function deu tile hen hung smooth deu ahitan, mun jat chom chom a Kuki chate chenna ho hi Meitei hon jong akicha thouve ti hi hichea kona hi mu ahin, hijongle hichea iga hetthem diu khat, min Hiche tobang movement aneina a Moreh gamsunga jan hi video ho chu ina mu diu ahilou ahile lim jat chom chom ho jong imu diu ahi. Hiche tobanga Moreh nupi ho genthei tah a Assam Rifle ho gate maiya hiche ahung kithethang phat a kan sei thu ahin, masanga jong chu seimo ahipoi, hijongle tulai eiho Manipur a ichennauva hi eisan ho jong hi ijat ham khat eipao he um ahin, hijeh a chu thil thuguh ho ahilou ahile eima plan kigong ho tohgon ding ahilouleh thilbol ding dan kiseidoh ho hi lhangphonga social media ho maimai a hi kisei jilou ahin, ajeh chu social media, YouTube hihen, WhatsApp hihen, ahilouleh Facebook ho hihen, hiche ho a hi official thil tahtah hi kisei theilou ahi. Hijeh a chu ana kisei lou ahin, ahinla mi tampi ka media chanpi hon jong nahet diu khat chu, hichea hi thil ipi kigonga ahilouleh itobang natoh kinei ham ti ho hi ihet chet masang uva hi social media a ithethang da ji leu hen pha ahin, khat le khat phone a kihouna ahilou ahile khat le khat video call a kikolna ti ho bang jong hi ahithei ahile hiche vang hin ka nampi tongkha ponte ahilou ahile hiche plan kigong ho hi asuhsetna ding ima umponte ti phat le bou hin hita chu bol ding ahin, ahinla hichea hi ina hethem ji pouvin, hichea nupi tampi, nunao tampi Assam Rifle ho gate maiya chela ahi veleu chun acha toh kikhen theilou mipa ho neokhat ajao nai, ahinla pasal atamjo pi jaolou ahi. Ahinla hichea iga veleu chun ipi bola pasal ho umlou ham, pasal ho athi gam u hitam, ahilou ahile pasal ho jouse thingnoiya pang u hitam, hilou ahi. Hichea hi lamkai hon tohgon anei u ahin, lungthim neitah a thil hi kibol ji ahin, ahinla social media a hi thethang lou ding tampi ina thethang jiuvin ahile i plan ho jouse hi ihin seidoh jiuvin, aban le a ground situation hoitah a midang in ahet lou dinga, ahilouleh eisunga achom, mi het dinga achom a thil kibol ho hi akikhetna ahung um ji tapon, hijeh a chu ka media chanpi hon hethem u hitin, hiche ho hi ibol teng uleh ipi bola hita hi hung ham, ahilou ahile hiche ga bol leng ka nampi ho dinga hi phachom inte ti hi ihet uva ahile ibol diu ahi, khuti louva lamkai ho plan sufail dinga hi na itoh ji lou diu ahi ti hi ahin, hichea jong hi nupi nunao ho hi genthei tah ahilouleh police ho hin ajep uva, avoh uva ahilouleh tha ding mat dinga ahol jeh uva Assam Rifle a hi jam ahipouvin. Hichea hi tohgon khat kinei ahi a, adang chu hasei da jeng u hitin, ajeh chu thu hi ihasei teng le apha ji poi, hijeh a chu hichea hi tohgon khat nei a, hichea hi Assam Rifle ho ga kibul u ahi, ajeh chu Assam Rifle ho joh hin operation abol diu jongle bol u hen, ahilou ahile Manipur Police kiti mong mong hin Kukite chunga vaihop da tahen, Kukite chunga hi thutanna nei da hen, ahilouleh Kukite chenna lah a hi Meitei kiti mong mong hi um da hen ti hi tohgon kinei a, hita chu pan kila ahin, ahinla social media ho jat chom chom a hi pan kila dan ho jong isei jou kei tauvin, ahilou ahile hichea hi ipi bola ga kilheilut ham ti ho chan gei hi, abul abal chan gei a hi ihin kheudoh jiuvin, hiche ho jong chu social media a imo thethang uleh tua hi Meitei hon panlahna nei uva, eiho tohgon ho na chunga hi amahon, eiho plan ho hi amaho plan dan a ahung kisemdoh kit u ahitan. Hiche ho ivet na ahile chun da um tah ahin, hiche mun jat chom chom a jong hi ga ve leu chun thil le lo ahilouleh in le lou kisuhsetna ho jong tampi aum e. Ahinla hiche ho jong hi ahithei chan a media, social media, Twitter langa panla hon jong pan akila in, hita chu mun jat chom chom a hi tweet kibol a, vannoi leiset in hiche tobang a hi Kuki chate chunga Meitei commando hon khansetna anei uve, imacha suse lou, mipi ho, engbol in, anei agou ho alahpeh uvin, anei agou ho asuhset peh uvin, anchang ho chan geiya jong hi athethang uvin, hitia chu missionary box a sum kikoi ho jeng jong hi akhense uvin sum ho akilahdoh uve ti ho chan gei hi hoitah kithethang ahin, ahinla hiche ho jouse hi eihon social media a ipanlah dan ho ahung kitoh lou tengle mi hi i confuse sah jiu ahi. Phat masa a, group jat chom chom ihung kisem uva, isopiu Mizo ho isuh confuse uva, hichea Zo United hung pengdoh ahin. Hiche Zo United hung pengdoh banga chu tua jong hi Indian government hi itobanga, media langa hi pan akilah a, thu akisei ji vanga hi isei dan ho ahung kitoh lou tengle hin ilhahsamna khat u ahin, hijeh a chu ahithei ahile media a hi hinge vetsah thei ahi, hijongle, ivetsah dan ho hi alampi dihtah a vetsah ute ti hi ahin, gave leu hen hichea hi tuletu a hi Meitei hon eiho chunga hi itobang video ahiloule lim ho hi kaladoh in mun jat chom chom a hi Kuki ho hi kasosal thei dem ti hi amahon pan alah u ahin. Eihon jong hiche ma banga chu, Meitei ho hi iti alim u kaladoh thei in ahilou ahile mun jat chom chom a athilbol khelna ho hi, kaladoh in alim hihen a video hijongle, international a, mo kachansah theina ding hi pan kala thei dem ti ahi. Alang alanga hi media langa jong hi fight kibol jing ahin. Ahinla hiche kah lah a khothei lou ti ding ham ahilou ahile akipilsah ti ding ham, hiche ho hin, hichea hi lim jat chom chom ho hin upload jiuvin. Amaho hin hitia hi kipunkhom uva lim avetsah u hi eihon pan kila a hiche ho hi, hiche ho hi mi phalou group ahiuve, hiche tobanga hi pan alauve, asangkhol ho hiche tobang ahin, amaho hi mi thatna pang ahiuve tia hi nasatah a eihon jong kisei ahin. Ahinla amahon jong asei kit pen u chu ahile, hiche tobanga hi, Kuki militant iti ham asei pen u, militant, militant ati, asei dan u jong hi ingai ahile tu lang langa ima akigel lou vanga hi masanga chu ahin sei til uva chu Kukite jouse militant dana asei jeng u ahitan, hiche jong hi a proof na thei volunteer hihen civil hijongle, Meitei hon militant atiuve tia hi nasatah a, international a hilchetna ho jat chom chom kinei ji ahin, ahinla hiche na kah a eihon hiche tobang lim ho ihin post jiuva, volunteer ho iga kilhendoh uva hijongle ni 10, ni 30 tou ihin suhto uva ahile lim ihin post pai jeng jiuvin. Hichea hi media langa panla ho lhahsamna tah khat ahung hi ji ahi. Hijeh a chu ahithei hamham ahile, hichea ikigotdoh chu ikigotdoh u ahitai, eiho dinga sana tum, song tum ikisem ho chu ikisem u ahitai. Ahinla midang vetsah daute tia hi nasatah a kisei ahin. A video hihen a lim hijongle i post jing kei ji nalai u hi, hiche vang hi media ho lhahsamna lentah, pan akilahna langa i kam ahung kihuh bing jina chu, eihon hiche tobang lim ho ihin post jina ho hi ahi ti ahin. Tua jong hiche tobang lim i post ho hi ipi a i phatchompi uvam? Gasei diu vo, hiche va hi ipi phatchompi uvam? Hiche tobang lim i post jeh uva hi Indian government in ija am? Ahilouleh Meitei hon ija chom am? Ahilou ahile, hiche ho i post jal uva hi i mark ngo tam chom ham? Hiche hi gel leu chun imacha aphatchomna umlou ahi. Media lang ho kilhahsam deu deu jo ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, volunteer a mun mun a kisem u hite, thal jong ajat jat kichoi u hite, khoh poi, ahinla mun tina hi post bol da leu hen, eiho media lang hihen, ahilouleh i movement uva jong hi i kalson be theinau khat hung hi ding ahi tia hi nasatah a kiseiyin, tua jong hi internet hoitah a kilha naipon, wifi tilou a hi kilha lou ahin, ahinla mun jat chom chom a hoilai lai a hi hung potdoh ji ham, hiche tobang lim ho hi ahung pot teng le, eiho lang media sanga Meitei media ho hin thu asei diu le thil a post diu hi hung tamjo ji ahin, hiche i lhahsap nau khat ahin, hijeh a chu ahithei chan a hi i nam lamkai hon thu aseina hihen, ahilouva ahile volunteer lamkai hon thu aseina hijongle, hiche ho hi aseina, aseipa bou chu i kap kha tau jongle, hiche chu kap moi ten, ahilouva ahile audio seh seh a hi upload jong leu hen, mipin i het thei u ahi. Ahinla alim chan gei a i ga kihetsah u, tua hi imacha ti hih jongle, phat khat le separate administration kimu jongle, hichea alim hung doh ho hi a root cause hung kihol ding, hung kimandoh thotho diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile i lim ho jong hi vetsah sah dau te kati le, nanghon iti nagel u ham, tu le tu a i sepai in ipi lo ding ham, Meitei in ipi lo ding ham tia nagel u jong hi maithei ahin, hiche ho hi khonung chan gei a gel ngai ahi. Tua hi eihon gam le nam i huhbit nauva ahile, eiho hin ki enjoy man lou maithei ahi. Ahinla i tu i cha khanga amaho hung enjoy na ding, amaho hung chetna ding gam ahin, hiche teng le chun tua i panlah ho hi nung tenga dinga hung effective bek ding ahin, tua jong hi i thilbol ho hi hoitah a i bol lou uva ahile chun, tu le tua effect um hih jongle phat khat le hin i chung uva action hung kila ding ahi ti chu i hetthem na diuva kahin sei ahin, jan hi a chu Saikul langa kigopkhomna ahilouleh sitting in protest ho jong ana nei uvin, sit in protest ho jong ana nei uvin, mun jat chom chom a kiphinna ho Kangpokpi lang ahin, Lamka lang ahin, ahilouva ahile Saikul lang ahin, hitia chu Moreh chunga, Moreh khopi sunga commando ho chaphat lou jeh a demna kibol a, mun jat chom chom a dharna ana kitou ahin, hichena a hi Pu Ajang Khongsai in houlimna ana neina video khat jong chu i vetdoh diu katahsan in, hiche hi thil dih ahi, tu chunga aman thil abol ho hi i vet nai le, hiche tobang ho hi kapdoh thei ahi, khoh poi, hiche tobang media ho hi pachat um tah ahi, ahinla thil jat chom chom i kap uva i hin post ho sanga hiche ho joh hi bol ding ahin, chule tuchan gei a hi Kuki ten kiphinna jong i nei uvin, movement jat chom chom jong i nei uvin, toukhomna jat chom chom jong i nei uvin, ahinla mipi ho hi amitcho banga ki um ahi, ajeh chu lamkai hon la amipi lhamon talou, ahilouva ahile i MLA ho jong hitia chu ama ama constituency a mi gomkhom a, campaign lai i het diu ahin, campaign lai khu le ahung uva ahile ama ama constituency a hi khoneo cha cha hin, kholen tah hijongle campaign abol uva, mipi ho alhamonsah uva, hiche hi nei vote uva ahile hiche kabolpeh ding, khuche kabolpeh ding tia lhamonna khat apeh u chu. Hiche tobanga khu tua hi bol phat ahin, i nam mipi amitcho ho ti le hen, tua khomu louva, gal a hahsa tah a khosa ho lhamon ding go talouva, amaho jong apanmun hahsa chu hinanten, hijongle nam lamkai jat chom chom ahung kitungdoh in, hiche hon jong amipi ho henga lhamonna thu seina hi kimu kha behseh lou ahi, muntina hi dharna i tou jiuvin ahilouleh thu ahin sei teng uleh, pastor lang ho ahilouleh mun neo cha cha a vaihom ho bou hin thu i sei uvin, i nampi i hung kitilkhou uvin. Ahinla nampi Kuki Inpi hihen, ITLF hihen, CoTU hihen, hichea hi, hiche tobanga Pu Ajang in anampi ahin tilkhouna tobang hi ina bol kha ji pouvin. thil ipi ti ham khat a international hihen, national hihen, ahilouleh, eiho sunga level, eiho level a jong ga kisei le, eiho sung sehseh a hijongle, i thulhuhna ho hi mipi ga tilkhou ding le, hiche tobang hi lamkai hon thulhuhna akinei e tia phondohna ho hi ahi ding bang tah a, ana kiphondohna ho hi akimu kha behseh poi. Ahinla jan hi a Saikul a, hiche tobang toukhomna a mipi ho lhamonna dinga Pu Ajang in ahin sei chu adih adih ahi. Hiche tobanga hi i nampi i kitilkhou uva, lampi i kikohmu to jing uva ahile mipi hon jong ima kibol khel lou ding ahi ti hi tunia neocha i ga kihetsah uvin, ama thusei lah a i ga het thei u point ni ga ve leu hen, government thah semdoh ding, ahilou vaile Kuki chate CM kisem ding. Hichea hi tua Burma gamsunga gamboina a amahon jong acting president tia asem tobang uva, eihon jong acting CM kisem thei u ahi. I nop uva ahile ajat chom chom jong tampi kisem thei u. Ajeh chu separate administration kithum ahi. Hichea separate administration i thum uva ahile koi chu na leader diu ham, koi chun alamkai ding ham, koi chun itobang pan alah ding ham ti hi i kigot u ngai ahi. Ahinla hiche thil semdoh hi thil bai hi kit lou ahi. Ajeh chu tuchan geiya hi separate administration i seisei uvin, phat masa lai video ho a jong chu atamjo pi a kasei jing ahi. Hiche Meitei government toh i kijopmatna ho jouse hi i khah tan u, i tanboh u ngai ahi, tia jong kana sei jingin, ahinla i hetthem pouvin. Hiche ho i hetthemna diuva hi, ahithei pen khat chu ahi ahile, hiche Meitei government ho toh kijopmatna jouse tanlhah ding ti chu, tua hi Churachandpur, tilehen Lamka, Kanggui, Moreh hijongle, Moreh a vang hi Meitei ho police akoi uvin, Kanggui lang le Lamka lang hi veleu hen state force umna lai ahi. Ahile hiche state force ho hi koi ho ham ti ahile, Manipur State Force hina lai ahi. Hiche Manipur State Force ho ahi ahile, Kanggui langa jong officer khat athi in, Lamka langa jong officer khat athi. Ahile hiche ho hi Meitei hon i hetpi uvam, i hetpi lou ham? Hichea kona jong chu i het u ngai ahi. Hiche Kanggui langa jong athi in, Meitei hon imacha ina asahpeh pouvin, ahilou vaile tu chunga amaho Meitei officer khat athi a, lakh 50 peh ding ti ho jong asei uvin. Aban le a inko akimatpi ho jong koitobang government natoh nom, natong thei aum ahile amaho jong government natohna ho jong peh ding ti ahin. Ahile eihon hiche tobang facility chu imu uvam? Kimu lou ahi. Ahinla hichea Meitei hon asei kit khat pen u chu ahi ahile, Kanggui langa jong Manipur State Force aumin, Lamka a jong hitima a chu Manipur State Force aum nalai, a function nalai ti hi ahin, hiche teni a, a function jing theina laiya, Kuki Zo chate umna ho a jong Manipur State Force ho a function jing theina laiya ahile, State Force ho ahilouleh State Government a fail na aumpoi ti ahi pan alah jing u ahin, tua Pu Ajang in asei ma banga chu government thah semdoh a, Indian government hetsah ding ti hichea hi gave leu chun thil ijakai kigot toh a Indian government hetsah a pha hitam, ajeh chu tuchan geiya hi lha gup ahitan, Indian government in la imacha ina asah poi tia ana seina a chu ahile, hichea hi eihon hita chu acting CM ho ikisemdoh uva ahilouleh government thah ikisem got tahtah uva ahile chun tua ihin sei ho state government, SDO hihen, ADC hihen, ipi chu hijongle Manipur state toh kijopna a natong jouse government, state government noiya natong jouse hin, ilahdoh u ngai ahi, hiche ho jouse ingah u ngai ahi. Ahuti lou ahile chun hichea government thah semdoh ding kiti ho hi thil bai hilou ahi. Mi khenkhat a dinga chu alol kiat tabang jong hung hi maithei ahi. Ahinla hiche zalenna dinga chu hiche ho chu ibol masat lou ahile chun tuchan geiya state government a kona sum idei jing nalai uva, Meitei government a kona sum ne jing inge katin separate administration mu nge iti uva ahile, hiche jong hi, lah lou khat hung hi ding ahi. Hijeh a chu, phat masa lai video ho a vang chu hiche direct a kana sei poi, hijongle aphat lut nalai ding ahi, tia kana seina pen chu. Hichea hi mi khenkhat chu hinge, khoh kasa poi tia hai jeng jong um maithei ahi. Ahinla khenkhat chun hichea kahai sanga chu separate administration mu daute peace bol jou te ti chan geiya jong hi isei maithei u ahin, hijeh a chu hiche hon alung ahin khelna diuva hi phat ichan ham khat hung lut nalai ding ahi ti chu, tunia iga het thei diuva ihin sei u ahin, ahinla hichea hi Manipur State Government toh kijopmatna ho itanboh vang uva chu eiho hin ijakai hi ichan diu tina hi dehlou ahi. Tua hi, separate state na kihung um henlang hile eiho hi kikilhing lou maithei ahi. Natohna dinga hi police ijat ham hung vat ding, state government function theina dinga chu electric department a ijat ham khat hung lut ding, education department a mi hijat kingaicha ti hung dimset ding ahi. Hijeh a chu hiche imasang hinkho ding ingaito uva ahile hiche ho hi dalhah ahi, dalhah ngam lel na ding ima aumpoi ti chu kanam mite ho kahin tilkitna khat ahin, hethem u hitin. Tua i present situation hi dalha u hitin, i future a ding joh hi ngaito u hitin, panla leu hen. Chomlou kah a separate administration imu diu, tua i panna sang uva jong hoijo, inung mu kit thei u ahi ti chu tuni kanam mite ho henga kahin hetsah ahin, ihetthem diu katahsan in tua jong hi veleu chun State Force ho hin operation abol jing uvin, achang le Combined Force in, hita chu, operation abol uvin. Hichea jong hi gah veleu chun Meitei ho langa amudoh ho thil ho hi, thal ho, bomb ho ahilouleh bomb kapna ti ho hi chu ho thupi tahtah amudoh u chu. Ahivanga hiche imacha viral sah lou piu, ahilouleh khuti tah a aseidoh lou piu. Jan hi la a Moreh a, operation abol uva. Hichea amudoh chu ipi ham tile, kengkoh ni, sangkhol toka khat amudoh uva. Hichea konggah khat amudoh uva. Hiche ho bou hi amudoh uva. Ahinla international social media jat chom chom a athethang uva. Moreh a hiche tobanga operation akiche in, hiche tobang, hiche tobang akimu. Hiche ho sanga jong hi thupi jo a ahin sei kit thei u. Hiche a chu ahithei ahile lim ho, video ho hi post bol bol taute. Ajeh chu tua hi eihon lim le, video ho tampi i post ho hi amaho lungthim a hi beh jing ahitan. Hichea lim hung kipost ho hoilai a sel u ham ti hi ahin. Hiche a chu nasatah a amahon jong hiche ho mudoh theina ding le mun jat chom chom a combat dress jat chom chom ahilou vai le thal ho toh kipost ho hi hoilai mun pen a um ham ti ahi alungthim jiuva. Hita chu check ahin bol teng uleh SOO ho chan geiya jong hi ahin tohkhah ji, ansu a um ho jong ahin tohkhah ji ahin, ahithei chan a hi video lim ti ho hi post bol tau hitin, i nam mite i tilkhouna, i thusei hoina aum ahi jongle audio a post ho te. Audio a hi bol tho leu hen. Hichea hi, thil ijakai hi hung function hoi ding ahin, ahithei ahile mun jat chom chom, Lamka lang hihen, Kanggui hihen, Tengnoupal, Moreh lang hijongle aboina a hi thil kholchen louva, athu ho hi imo post pai uva, a video, a lim ti ho, in mo thethang pai jeng ho hi, ahithei chan a ka nam mite hon bol da leu hen, eiho dinga na damtheina le masonna hijon te ti chu tunia i hetthemna diuva Kuki Channel mangcha in seithei ho hichan chu ahin, i hetthem soh kei diu katahsan in, video next kit teng le Meitei ho chungchang tile hen, jan hi la a Meitei khat, Arambai commander khat in, Kuki ho hapta khat sunga kachaidoh ding ahi, atina ho le Pramod Singh, Meitei Leepun leader pa attack ana kibolna chungchang ho jong hi, next video a in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.